Un dia hopi bunita pa celebra hunto cu Cuerpo Policial, nan 37 aña di aniversario. Bo ta wak, si bo tuma tempo tambe pa reflexiona con e cuerpo aki desaroya, bo ta wak e ultimo añanan tin hopi inversion a tuma luga, caminda pa hopi aña lo worde neglisha, pero awor aki nos a inverti hopi materialnan cu nan hopi aña a keda sin haña, nan haña awor radarnan, camaranan. Ke mi ta kere e ta importante pa bo crea e circunstancianan di trabou pa nan por eherce e tarea, pero na final di dia bo ta depende di nan dedicacion y determinacion. Y p'esei mi ta hopi satisfecho cu na inicio di e siman festivo aki nos por a presenta e cifranan di criminalidad y bo por wak un reduccion den practicamente tur delito pa loke ta trata e preocupacionnan cu ta reina den nos pueblo. Mi ta satisfecho di por comparti awe e mainta tambe cu e cuerpo aki cu ta para pa brinda un bon servicio, garantisa seguridad y ta para pa integridad. E lo ta facil pa para pa integridad y e lo ta facil pa como organisacion y como individuonan bo wordo caracterisa como ta integro. Pero nos tur sa cu esaki no ta e realidad cu nos ta biba aden. Y traha den husticia no ta facil. E mensahe lo ta corto y simpel, sa cu e trabou cu boso ta desplega ta uno hopi importante pa e comunidad aki y sa cu nos ta balora e trabou grandi cu boso ta haci, pasobra na final di dia tur hende loke nan kier ta trankilidad, nan kier seguridad y e cuerpo aki ta para pa cu esey, kimen nos hopi orguyoso di locual nan ta haci bou di circumstancianan no ideal, pasobra den un comunidad chikito bo lo wordo scrutina door di tur hende, esnan cu sa miho, pero vooral esnan cu no sa miho tambe, pero vooral esnan cu sa miho, pasobra nan tin nan propio agenda y apesar di tur esaki bo mester keda brinda un bon servicio, bo mester por garantisa seguridad y para pa integridad. Esey ta netamente loke e cuerpo aki ta haci y pa bo wordo reconoci internacionalmente tambe como un organisacion confiabel ta pasobra e organisacion ta consisti di hende hombernan y hende muhernan balente, dedica, determina pa por brinda un bon servicio y garantisa seguridad. Sí, inderdaad, het is een dia hopi speciaal, het is een honor. Het, nou, het herinnert er ons aan wat wij hebben als korps hebben gedaan met elkaar. Enorme ontwikkeling, 37 jaar viering nu. Het is ontzettend mooi dat nos ta aki present, presente na e bunita misa aki. En nou, e dia ta hopi speciaal, hè, want het verenigt ons. Het brengt ons met elkaar samen. En het laat zien dat wij met elkaar dezelfde doelen hebben. Nou, het gaat vandaag om verbinding, liefde en vereniging. Als je moet vandaag al die politieagenten een message sturen, wat is die message voor vandaag? Hunto ku hunto nos ta bai dilanti. We zijn met elkaar en we doen het voor elkaar. En alleen samen, met elkaar, gaan wij zo mooi vooruit, zoals we nu doen. Dus denk aan elkaar. Cuida ku otro, pensa ku otro en yuda otro. Un pabien por bisa dank un pabien na nos miembronan di sindicato SPA. Tambe tur otro miembronan di cuerpo policial, un pabien riba dia djawe di cuerpo policial. Awe un dia ku bo ta na misa di Savaneta. Kiko ta bai sosodé awe, señor Solognier? Well, pa awor aki nos tambe tin un ceremonia di misa. Despues di esei nos tambe tin un koffiemorgen y ya e resto di programa di siman lo keep on going.